Oke, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini saya akan mengupgrade RAM dari laptop saya, yaitu laptop Dell Latitude E7250. Di sini saya sudah membeli untuk RAM-nya, yaitu RAM Samsung dengan spesifikasi DDR3L dengan low voltage. Untuk di laptop Dell dia memakai DDR3L dengan tekanan rendah. Di sini saya memakai yang RAM 4GB karena yang di laptop sebelumnya ini saya memakai yang RAM 8GB. Oke, langkah pertama yang saya perlukan adalah buka dulu untuk katup baterainya. Lalu di sini ada dua baut, yaitu di sini dan di sini. Kita akan membuka dua bautnya terlebih dahulu. Oke, untuk yang satunya lagi. Nah, lalu buka penutup laptopnya ini. Nah, oke. Di sini untuk RAM saya memakai RAM 8GB ya, 8GB satu slot, jadi ada satu slot kosong untuk upgrade RAM. Jadi saya mau nambah RAM-nya menjadi 4GB. Apabila kalian ingin link produk dari RAM ini, nanti saya cantumkan di deskripsi video ya. Oke. Nah, di sini untuk memasang RAM sangat mudah sekali. Jadi ini RAM-nya. Kalian sesuaikan dengan di sini ada kayak slot di sini, ini kayak batas ini. Jadi batas ini paskan dengan yang di sini, dengan yang ada di RAM ini. Kalau nggak pas, nanti takutnya waktu pemasangan, jadi saat ininya nggak sama, nanti dia akan patah, jadi nggak bisa dipakai. Untuk pemasangan tinggal diginikan saja, didorong masuk, lalu tinggal ditekan seperti ini. Nah, sampai bunyi klik. Nah, itu tandanya RAM sudah berhasil dimasukkan. Jadi untuk RAM saya di sini ada RAM 8GB dan di sini ada RAM 4GB. Jadi totalnya 12GB. Oke, setelah itu kita pasang kembali untuk penutupnya. Dan kita baut lagi untuk yang di sebelah kanan dan kirinya. Oke, setelah itu kita pasang baterainya. Nah, oke, setelah selesai, nah, kita akan coba hidupkan laptopnya. Oke. Nah, ini masuk ke boot option. Di sini ada keterangan ini. Untuk RAM berhasil diubah ya, jadi muncul gini. Untuk lanjut kita hanya cukup ketik F1 saja. Maaf, kita hanya tekan F1 untuk continue. Nah, yang untuk tampilan di sini kita exit saja. Nah, di sini dia loading ulang. Jadi reboot ulang. Oke, ini tampilan awal berhasil.
Oke. Kita refresh. Nah, apabila kalian dengar di sini untuk fan dia berbunyi untuk pemasangan RAM baru, jadi dia akan memaksimalkan untuk performanya. Kita coba buka Task Manager. Nah, kita ke Performance. Nah, di sini untuk memori yang sebelumnya 7 GB ya 8 GB dibacanya jadi 7 GB, sekarang menjadi 12 GB. Nah, di sini untuk memori berarti dia sudah terbaca dengan memori 12 GB. Oke. Nah, di video selanjutnya saya akan membuat video tentang mengupgrade yang sebelumnya SSD saya 256 GB, saya akan ubah menjadi 512 GB. Nah, untuk tahap-tahapannya apa saja yang diperlukan nanti saya akan buatkan videonya. Baik, terima kasih telah menonton video ini. Kurang lebihnya mohon maaf. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.